Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne namai kena keu hezie 10 tingkum 2025, hemamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge National People Party, NPP mechang ge Naga People's Front, NPF me ne du Manipur Chief Minister N Biren Singh government je nggi ze NDA legislators makme leine ne samsachube leine ge pua hezua gai ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Aipau samria ze NPF gu MLAs mina hang mengeume zai Cabinet Minister Awangbou Newmai benai Kasim Vasum wang gai ze herua bam ze sam kahakibe gene kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zai aipau ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne peta bam sau makbe suage liapat kaibe ziegene mâ mâ wangchangbe chi ra hanggene lia gai de lei. Zaine Assam Dhemaji ge lesiki ge besuitewbepeu principal ne tettibe kena keu hezie 1 mai ge Kadam North Lakhimpur ge bambe kau mpuimi hename lesiname class kui ge kaketeibe kau ze lakmi ham gai beibe ziegene tettibe kena keu hezie 5 mai ge hechit siabe gene perunne pechu deichen ra hangge ningpat lu ze ngkak chai di lei ze kacheu de lei. Aiseu gai ze seu yibe sam mak lei acheu leuse du anui ram ge du getheiliame tewme ramme mâ nting ra hangge kanangbe ziegene lia gai de lei aigumbe lam ramme ge ze. Zaine North East State Arunachal Pradesh ge nchai duipatbe bam ge ziemmename ramme gekieme ne pi ra hangge wangkansui de lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze hesang wangbe bam hangge teleu gai ndu lei ze kacheu de lei. Zai Arunachal Pradesh ge nchai duipatbe bam zi ze Nimokpung ze kacheu lei. Zai nchai duipatbe bam ze Hillok, Subang Klo, Tirap District ge la lei ze sa lei. Zaine Delhi ge AAP me je BJP me ne duiwang dibe chai sui ze Delhi gu Chief Minister hangge ling gai ra hang swearing in ceremony ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi United States kedei beitew tat lu ze wang dai dezaine tew gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi United States kedei wang rabe kena keu hezie 12 mai dezaine tebeitew tat ku zai hezie 13 ria bam du lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu government ne India menai Myanmar kedeime gu heram nrai border ge Free Movement Regime, FMR lu tu lu ze fencing kai ra hangge kamkeu gaibe lam ge peize kai mak ra hangge Nagaland gene Yimkhiung Tribe Council, YTC me ne Nagaland ge Governor ze du aipau lam ge pi ze ning tinggeu ze kezau gai ha ra hangge rang gai lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur, Nagaland border ge bambe Senapati District, Laiklo ge chuna ting ge hedui hereu sang ze la lei ze acheu lei. Senapati District Laiklo ze Manipur capital Imphal gene tat ra hangge kilometer 143 ria la lei ze kacheu de lei. Zai water supply scheme Indiaram gu government ne peibe gene chipau kelo ge ze kena tew gai de lei kagene hedui ze chang lak lei ze ADC Senapati gu Vice Chairman ne pe gu statement ge sa lei. Zaine Chhattisgarh State Bijapur District ge nzenai ntak mai ge Indiaram kereime security forces sipaime ramme ne Naxalite hênamkiangna sipaime ram je peu ze kapbe gene, zai Indiaram kereime security forces sipaime benai Naxalite hênamkiangna sipaime kakge kahereibe gene Naxalite hênamkiangna sipai mina hang 31me je Indiaram kereime security forces sipaime ne kapchat ndi lei ze acheu, zai security forces sipaime du mina hangna je Naxalite hênamkiangna sipaime ne kapchat ni zai hangna kahezam lei ze sa lei. Zaine Manipur ge Chief Minister hangge kahechibe kelang dai mak tane N Biren Singh ne Manipur gu Chief Minister tabam ze pungku gu lei ze kacheu de lei. Manipur ge Chief Minister kahechibe kelang ra hangge BJP MLAs me ne closed door meeting ze Sambit Patra ze kelo ze tewchu gu de lei ze kacheu de lei. Zai aime ze du Chief Minister mi gene du pungchi lak lei dizai na Governor rules makzaine du President rule de ze kaileu gu de lei ze kacheu lei. Zai China kedei Sichuan Province Julian County Jinping kelo ge tetibe kam mai tingchu nchat 11 minute 10 hige hemei meibe gene mina hang 29me tat kai dibe bam chita di ze la lei ze kacheu de lei. Zai chige hemei meibe gene kelak 10 mei ne meichim di lei ze sa lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.